Pamiarsa, koseknyane kawentenan kota, krama sida mararian ajebos antuk ngrauhin pakantenan padesanan sane asri tur maning luih, sakadi genah wisata tegalan Juuk Madu Siam. Magenah ring Kabupaten Badung, pamekas ring Desa Kiadan, Plaga, wenten tegalan juuk sane ngicenin galah antuk liburan, malarapan antuk ngrasayang juuk manis sane kaalap langsung saking punyannyane. Pak Ketut Gara, krama sane nuenang tur nglembakang kalih soroh juuk primadona, inggih punika juuk siam Tulung Agung miwah juuk siam madu. Mabinayan sareng juuk musiman, juuk ring tegalan Pak Ketut puniki sida mabuah salantang warsa, ukurannyane taler ageng, tur rasannyane manis. Pangunjung sida ngalap langsung juuk saking punyannyane, tios karincikang dados destinasi agrowisata, asil mupu juuk puniki taler kadol langsung ring peken ring Kota Denpasar. Kebetulan sekarang niki tiang tanam jeruk, jeruk jenisnya, kalau yang ini jenis Tulung Agung. Ada juga jenis lain seperti yang sedang viral sekarang itu, seperti jeruk siam madu kalau orang di Bali menyebutkan. Ini berapa lama? Boleh ditunjukkan jenisnya. Iya. Berapa lama panen ini, Pak? Kalau ini panennya dari musiman ini seperti kalau kopi kan bisa panennya satu tahun cuma sekali, kalau jeruk bisa dua kali, bahkan tiga kali berturut-turut gitu. Oh, tanpa musim, Pak, ya? Tanpa musim, contohnya kalau udah sekarang dipanen yang agak tua, nanti ada lagi gini, kecil-kecil gitu. Iya, iya. Kecil yang segini-segini itu, terus tambah lagi ada berbunga. Istilahnya kalau jeruk nggak ada musiman. Yang penting perawatannya intensif itu. Kreativitas Pak Ketut Gara nenten wantah nglimbakang juuk, antuk kawentenan tanah Plaga sane subur, dane taler nglimbakang janganan premium, inggih punika asparagus. Wusan pangunjung sida ngaksiang kawentenan tegal Juuk Inucap, sida langsung nyicipin juuk siam madu ring pondok sederhana, sinambi ngaksiang pakantenan Desa Plaga, Badung. Riasa, Bali TV.